no neb puas tau ua li cas mas hais tias ua tej tias wb ib teg tim rooj tis, ho ib teg pem qaum tsev no, ib teg pem lawv qaum tsev hu yeej teb kuv li no mas thaum uas teb qho hais tias tuaj nkawd thab hu tim tsev, nkawd ua tim tsev no mas dab laug ces hu hais tias ua li hu coj los ua hauj tsev cas no mas kuv tias wb yuav coj los wb ua wb pem qaum tsev, hu hais ntawd no mas thaum ub tus niam tais twb tuaj ntawd thiab los mas peb sawv daws tsis yog leej twg, peb plaub tug niam tub no xwb mas ua xav tsis txog tias no dab laug nkawd yuav ua ntxhib ua ntxhov no es nyaj dab laug nkawd yuav tuaj kiag kuv tuaj kho ces kuv tsis, kuv yuav hais Vam Xyooj lawm txhob ntuas kuv tus tub, kuv los yog no kuv yug no, dab laug yug ib yam kuv yug, kuv cas xav tsis txog tias yuav ua ntxhib ua ntxhov li no no, ces muaj li no rau nej cov dab laug ob peb tug me nyuam xwb os. Kuv yeej mus kuv ntshai ua li kuv twb ntshai ntshai kuv thiaj mus nug li ntawd es kuv cas xav tsis txog tias plaub ntug li no no kuv xav tias ntshe dab laug nkawd tuaj ces yuav tuaj kho twj ywm ces kuv yuav tsis kheev Vam Xyooj ntuas ntuas yuav ces kho ob tug me nyuam kom no ntsej muag tshiab kwb khi ib yam li peb cov neeg tas xwb no kuv xav tsis txog tias yuav ua li no no. Ces no qub ntawm no laus twb loj yog hais tias tuaj plaub ntug. Ob peb tug nus kuv tsuas muaj li no xwb os. Koj ib tug ntiv twg koj xav npiam. Nej cov hluas ntawd nej ho tham gia qhov no mas tsuas yuav li ntawd xwb na, no nto los nto xiam no mus tom xav kuv lawv tsuas tu ib yam peb tug. Peb mam tu mas kuv ncaj tsis txhob tau xav tu ib yam peb xwb. Tus mas npais tus mas muab tes. Kuv xav ntshai tias nej lam dag xwb no ne, mas peb sim sim dag mas kuv xav ntshai tias dag no, kuv yeej tau cov niam tias dab, kuv nyob kuv niam laus kuv niam nyuam yaus, niam tuaj tseev kom qhia, yog koj tau ua li mas koj qhia kiag mas, koj tau ua li mas koj qhia kiag rau kuv mas, niam tseev ua li, hais kom kuv hais li rau niam, mas kuv tsis pom qab teb niam kuv tias, yog tau ua li ces na, muaj thiab, niam tias koj qhia kiag kuv mas, koj tsis tau los tau los qhia kiag kuv mas no tias, yog tau li na, thaum ntawd nws thab ua li mas no, yog tias nws ntes tau ib sab nws feem muab tau plab, nkauj nyab feem muab tau plab, thaum twg nws pom kuv nce hlo, tej ris ua los rub ris, muab ris dua ntuag tag ob tug, nws pom ob tug, doog ob tug, thiab nws ntes tau ob tug khi kuv tes khi kuv taw, cab tuaj ne kuv sawv tsham, tsis muaj leej twg pom. Nws tuaj nug li xwb, yuav tua kuv loj luaj. Xub kuv niam ntxub nrog nws ob tug cas, nws thiab kuv tus muam tuaj, ob tug tuaj, niam vam tsev tias hais, thiab yog kuv muaj yog tsis muaj tsis hais no rau kuv niam tias, niam vam tias muaj no mas hais kiag mas, yog tsis muaj kuv hais kiag mas, thiab neb ua li cas ua li cas no. Kuv thiaj tau hais li rau niam vam tias, dab niam vam kom kuv pus qhov twg qhov twg rau qhov twg, niam vam hais, thiab niam vam kuv tau khi kuv tes khi kuv taw tuaj nej no, yog niam vam tsis tau niam vam ntseeg niam vam tim niam vam. Koj twb tsis tau ua lub mas dab tsi rau yus no, los peb mus saib na. Kuv mus tsis tau los lawv tias plaub ntug dub tias plaub ntug dawb. Dag muaj kev dag, dag tsis dag koj los saib. Tiam sis niam nug cia nug rau kuv thiaj hais liab xwb. Dag thiab saib, no yus tub yeej li cas. Txoob Zeej nws ntes tau kuv twg rau kiag kuv tes mas kuv tsev txhaum. Nws ntes tau kuv. Luag thab yus mas hais tias los rau peb thiaj li peb tau. Kha kha no koj nws xwb. Qhov no mas kuv dab hu le, qhov no mas neb tseem hais kuv lawv hais tas los tsis, koj kuv tsis tias koj tsis muaj 14 xyoo, koj kuj neeg laus loj, 14 xyoo mas lawv hais Hmoob los xaus los. Nim kuv tias neb tau ua, tiam sis koj twb qhia rau niam tais tias koj tsis tau ua, yog no koj mam hais tias koj tsis tau ua. Es koj yog tias koj ntshai peb cov no, yog kwv yog tub koj hais qaj loo tom xav lawm, yog mas koj hais lees no mas koj hais tias tau ua tsis yog koj mus thab Mim na, tus Mim no kuv tsab them na. Kuv thab koj na. Mas thab los koj mam tso koj muab ua tas koj tuaj qhia kiag lawv, lawv tseem tua koj ib hauv ib xeeb. Kuv ua tub kuv seb tsuas cov neeg no. Tab mas koj zoo kiag li ne, mas koj tias tau los koj tsis me me tau, tau tias nws thab koj li no ne, nws thab koj li ne. Nws thab koj tias nws twb yuam kuv kom kuv ua no na, tais ob leeg, tais ob leeg mas nws twb yog Mim thab koj mas ib yam li Mim thab, koj thab Mim mas Mim feem qw xwb, Mim tsis qw thiab na. Txoob Zeej los twb hais li los, Txoob Zeej feem tuav tau tes, tub sab tuav tes, Nkauj Nyab feem tuav hais cas hais ntes tsis tau. Txawj cov ntawd, yog peb tom Txoob Zeej, Txoob Zeej hais li los mas yuav li xwb. Txoob Zeej pom ua twg ntes kiag twg. Ces nkauj twg, Doos twg? Koj yuav tham tsis tham hluas nkauj tom teb koj mus tham tsis los koj no. Ua li nej tej laus nej mus ntsia tej tus me nyuam xaib twm teb nej ntsia tau nej lawv hais li nej lawv muab nej nplua nej hais ua tau mas. Tsis tau cas, koj tsis tub yog tsis yuam koj tab yog tso koj mus pem qhov. Lawv tus qhia las feem yeej luag xwb tsis tau swb luag. Ntawd tsis tas rau Yawm Suav tseem muaj cov nom loj rau Yawm Suav nyob pem teb tab mas tau yog kuv tsis yuam koj, vim koj tsis tau muaj poj niam, tus no muaj txiv lawm. Mas luag nws ho, nws hlob ntsis nws ho yuam koj, neb ob tug neb ua li cas los peb twb zais keb ntxawb los nyiam rau neb mas, neb tsis nyiam, nyiam nyaas luag, không như người khác đâu. Mas tus nej xav saib puas tau lawm tsis tau los nkwm mus tom sab. Tsoom ntseeg mas hais li no peb yuav tsoom ntseeg li no xwb. Peb lam ntxawb nyiam luag. Peb tus thiab, vim phauj Vam tuaj hais, kuv tus txiv nyob tsev, kuv teev los phauj Vam, tsis yog neeg tsis yog tsav, tsis yog. Ntawm koj nói thế, nws tuaj los sai. Iab yuam kuv neeg hauv tsev, vim kuv nyob los no mas hais li koj mas yog los mas. Kuv hais ncaj ncaj tias yog zoo ces yeej yuav zoo mus, phem ces tsis paub hais tias hnub twg yuav zoo yuav phem os. Kuv tij neeg cas noj tus lub hauv twg, xav hais tias tas, kuv hais ncaj yog hais tias hum los hum tsis hum mus, teb chaws kuv mus, twb peb. Nej tu tsis tau, tab mas nej tseem muab tau kom tas, nej muab tsis tau kom tas nej thiaj npaj nag kuv tus tub no. Kev cai puas mus tau li. Peb tsis tau ib tug npaj nag nej tus tub, peb cov zos nyaj, ua yawm xuav txhad lawm nyaj, peb txhua ncaj tus tsis yus tib teem. Ua cas nej thiaj yuam tias tau tsis tau yuav theeb kom lees. Ua cas ua tsis tau yuam nws lees no. Peb cov tus qhov zais no peb nej laus tob teb chaws xyoo 11 ob xyoo mus hais teb chaws puas ntseeg, kể cả nej tso mus nram công an. Nej kuj tsis hais, tab mas tus neeg hais no na, nej cov hlob nej zais kiab no kuv yeej tsis hais nej, tab mas kuv hais tus neeg hais no. Tus phauj Vam no muaj pes tsawg xyoo, tus hu no muaj pes tsawg xyoo. Nws hais mas qhov đúng xwb os, nws tham los koj puas hnov na, nws tsis hais dub, nws tham xwb no mas los peb yeej tsis mloog nws tham, tau tsis tau los peb yeej tsis yuam. Tab mas về cái góc độ là nws ho tham li rau tus nyab, ua tus nyab thiab. Tab mas kể cả tus nyab los tsis mus ua tus nyab tsev, tuaj ua ntawm neb tsev. Ua los mas neb pab kom xav xav ho thiab. Nej cov Hmoob hais li ko los ntse, nej tuaj ev kuv tus dej mas niaj hnub tuaj ko mas cov no ua plaub ntug ua, kaj hnub nej tseem tuaj ua dim vem nej tau kev dhia. Nej ntxuas nej tus nyiam dum no, ua kiag tus nyiam dum no nej pab tau kiag. Kav tes laus no mas tus ntej nej cov hlob hais kuv kuj mloog, tab mas phauj Vam hais, yog no twb tsis muaj ib tug mas, cov hauv tsev tom hauv tsev xwb mas. Hais ncaj nraim rau nej, phauj Vam tiv thaiv ua neej ua cas? Koj tsis yuav, koj yuav muab tus no tua kom tuag, koj tua tus no tuag koj kuj yeej yuav tuag, koj yeej tsis ciaj. Koj thab tias koj tso tub coob koj tua kuv tus no tuag, koj kuj yeej yuav tuag, koj yeej tsis tau zoo. Ntag koj, nus muag mas hais ncaj ncaj tias koj, koj tua kuv tub kuv tsis tua tau koj thiab na. Cov no kuv tsis tau hais rau nej, tab mas ib txwm tsis cav no. Poob nyiaj leej twg them? Tsis cav leej twg poob nyiaj leej twg them? Tus no puas tsis tau? Ces ntiag tus no puas tsis tau? Kuv tsis cav koj tab mas koj hais li mas yog koj hais tus no tau tsis tau koj yuam tus no. Yeej swb nyiaj kiag kuv, noj haus kuv koj puas paub? Mày yuam kuv. Ntau ntau tom lab. Tab mas nej tseem hnov pov yim pem tau kuam tas thiab ua cas twb tsis muaj qhov kuam tas mas. Nej Hmoob nej tshee hmo tiag tiag mus los nej tsis paub, nej hauj lwm no tshee hmo no tsis tau. việc với xã, xã sẽ làm việc. Tsis tau mus tom xã, tsis tau mus đảng huyện, đảng tua. Tiền nhiều gì này. Nej hais yus nej phải hais ncaj, nej phải hais kom to taub to ntsis. Peb siab ntev, nej tuaj los nej kom mloog peb. Nej thoob yim los peb tus tam sim no, nej tsis thoob yim peb cov hauj lwm peb paub tas. Thoob yim cia li tsis cia li xwb hais tias tseem npog ib teg nyiaj ib teg kub no mas kuv hais ncaj tias yus neeg tua yus tsis muaj leej twg, hauj vam tua kuv xwb. Yim vam nyob rau kuv yeej hais ncaj, kuv tus no tuag hauj vam yeej tuag. Thoob yim mas cia li xwb los tsis hais na. Tsis mus yuav tsum hais, peb ho mus hais. Neb txog tsev mas cia li, hais yog nyob mas neb tseem yuav hais mas neb mus tom xab nyob. Nyob ntawm uas mus ho mus rau mas. Hais yog peb cov tsis tau tias yuam neb ob txoj neb tus muaj tas no peb tseem pom. Mus tom xab kuv hauj vam tuaj, hauj vam niaj hnub tua kuv. Kuv tus no tuag mas hauj vam yeej tuag yam na. Nyob no, kuv hais nyob ntag li. Nws nyob niam vaj niam tsev. Ua cas koj nyob tim koj tsev cas muaj koj mus mas hais tim koj tsev xwb. Pog Vam, qhov no thiaj tau kết thúc os. Tab mas yog kuv tus tsis tuag ne, kuv tus tuag koj cas koj tseem yuav no na. Hais ncaj li, koj hais xwb kuv yeej tsis tau pom li. Kuv mus ua kuv hauj lwm lawm. Koj tuaj yuam nram vaj nram tsev koj hais koj, nyob muab nim ua tuag no mas koj yeej tuag no. Kuv yeej tsis ntshai koj li. Kuv tus neeg nyob nws hauv tsev, tab mas kuv hais rau nej cov hlob, nej tsis ntau, tus no mas Hmoob tuag tsis muaj poj niam tub txib. Hais kaj ntug na tsis nws tuag los no mas kuv hais yog pog Vam yeej tuag na. Qhov no hais rau nej paub, neeg twb yeej tsis tau. Lus tas, tsis tas li. Nej yog muab tas no peb tsis tau yuam neb ob qho neb tau tias nyob. Nej tias peb tos tus zoo siab, tos tus zoo siab. Muab tas no peb no, ua li yog peb pej xeem, peb kuj yog pej xeem ib yam. Mloog tas cov no hab peb kuj tau yuam tos tus, peb tsis tau yuam ib qho nyaj. Peb tsuas yog mloog kuv tub tias peb kho los kuv tus no kho ncaj tag nrho, yeej yim tag nrho. Kho ncaj tes kiab zais hua cia li. Hua tab mas yog no ua tib neeg yog puas thoob yim, yog thoob yim mus tom xav. Thoob yim mus kuv mus, theem siab xauv, peb tus txiv nyuam qhuav na lam rau, txhua tus txiv txib kiv ib co lawv mam lub rau neb na. Hais tias peb muab nej yuam txeeb kom pab mus li no peb khoom kov nyaj. Mus kuv mus, mus tod tsis tau mus tom ub. Wb nyiam kom mas kom, peb teb chaws deev tuv. Tuag tuag tus ciaj ciaj. Tab mas yog mus mas nej pem nyob ua ib nram no neb peb kiv tas, ntsis nej tias ib tug peb yog pab tog no tog no lawm. Neb nyob kiag ntawd tas tso. Ntsis yog mas tog no hais tias pab tog no, tog no tias pab tog no. Không cá chứ nó cả dùng có là có cá kìa. Nên ntsia peb zoo tub qua tus dab peb muaj vaj huam thiab no. Có tỏ thái cũng thế thôi. Tus av yog tias peb yog thành viên no tus av no. Peb nim no ua đủ các ban ngành luôn. Txawm ông này vi phạm nó mà cô này cũng vi phạm, nó hỏi nhau thôi. Mày rửa tao với tao rửa mày tí là xong. Nhất trí không? Thế mà nhất trí à? Cov tub no hais yam kuv mas kuv tsis kuv hais li xwb. Ua koj, txhob cav kiag, kuj tus kuj tau, ua mas kuj tuav tus tub tau, ho tus nyab mas ho ib tug, neb tus neb tus, kuv ua txiv kuv ua kwv, kwv neb tseem vam teb mas hos nyaub, rửa một tí là những gì như thế, cái nó không phải đùa mấy chục triệu nghìn khác đâu. Ob tug ko doo tuav keej tuav lawm. Neb coob neb tom tej peb paub neb, yog no hu peb tuaj los neb tsis tas hmo. Đó là thôi, nếu mà được thì nhất trí. Nws muaj txiv koj txob poj niam. Koj mus nrog nws pw ces nws ho tsis qw thiab, qhov no yog kev yus feem ho xwb na, lawm no xwb na. Yus pheej kha kha mus txog tus yus yeej thiab na, yus swb thaum ua no. Yog Suav hais qhov nyiam nyab no qhov tag nrho nyab. Mas dem kom nej tau zoo thiaj ua neeg mus los. Ua li xwb tau. Ho nej pheej yuav đòi hỏi lên cấp trên, cấp trên mas yuav yam peb no. Trông rơm mà đã nói xong là lúc đây không được cãi nha, cãi ta nó cãi rồi nó tạm thôi. Peb kho los kho để ua nej tau chaw mus los, tau neej tau tsav tau kwv tau tij xwb. Ho không phải là tại sao lawv ho yuav peb coj los ua tsis tus plaub tsis ntug ne. Trước mắt peb kho qhov ncaj qhov ncees na. Nej mus txog tod mas lawv kab zoom lawv tsis nug ntau li, peb tham nej txog puas tav no. Mus los mus hais lawv, ntau cav tus tus xwb tus cav, lawv tsis tham luôn. Nim no luật là như thế. Thaum bí thư tsis, bí thư mas nyob koob tsis plaub muaj plaub ntug tab mas nyiam bí thư mas song song bí thư mas luôn, chúng ta làm việc song song luôn. Mus txog tom xav kuj yam peb hais xwb los hais tsis yeej tus. Ua li mas qhov no yuav kho qhov twg? Tsis paub, tsis lees los tsis paub. Tsis lees kuv tsis pom qab, nej yuam kom lees, tsis tau ua, tsis tau ua li cas, yog no pom qab. Peb txawm noog peb txawm yuam ne. Txawm piav rau qhov no mas txhawj hlob txhawj yau qhov no xwb ne. Peb txawm yuam kom tus me lees os, yog peb txawm noog nws puas tau ua li ntawd. Koj yog koj tias peb tsis yuam kov no nyab. Nej yuav tawm pem muaj ib qho ne, ib qho luag, ces kuv thiaj nyiab tiv tau. Peb thiaj tom no. Hais tag npaum no paub paub no. Hais tsis thaum ob tug hais muaj li cas. Yog koj tos me qhuav tos ib tug hais koj hais. Hais tag npaum no nej ob thawj, nej hais nej yuav tsis mloog, los tso kev nej tom ntej. Nej puas kam? Nej mus tau, nej tso tau tseg tau nyuam qhuav Qhov no mas saib qhov tawj xwb. Tsis yog kuv ua ntej, qhov tawj ua ntej, qhov tawj tias tsis tau no mas. Tom qab nej yuav kom txawm nej yuav no. Nyob yam li nug koj, koj hais tias nyiab thiab qhov no los ntshai tus tsis tau. Yog zam hais tias saib koj nyiam kho qhov no los koj nyiam kho tom ntej no ces koj mam ntej li ko mas. Kuv yeej hais li, koj saib koj nyiam kho no, qhov twg, qhov no ces không sai thì không có gì mà kho nữa. Kho tsis tau. Saib yog zam ho tuaj nyiam kho li cas rau yeej txawj ua qhov xwb, yog ho kho, ho yog tias tsis kho, yog txawj mam ho hais li tus tau, yog txawj yog muab tus muab ua qhov mas yog txawj. Yuav li xwb, ib zaug no mas hais hais los ib ntsis nej ho tias peb yuam ib tug thawj yuam ib thawj no yom, ces nej mus tom xav cov Hmoob hais tias yuav kho. Mas nej thov mas peb ho nej mam ua ib daim giới thiệu nej, nej tsis thov ces nej mus nej dawb li. Twb loj tag nrho no. Peb cov koj tsis zeeg ntsuab no neb twb ces coj qab. Nej mam tiv daim meej pam no tso, nej tsis paub tias, tsis tiv ib daim meej pam mas txawm hais tias ib tug pab ib tug, pab ib tug thawj tod, nej tiv mas txog cov lus ua li nyob qhov ntawd no, mas thiaj li, neb tsis tiv mas txog hnub mas tod mas koj pab tau no, koj pab tau no mas kuv thiaj tau kiv, kuv twb tsis kiv lawm. Ob lus kiv hauv daim no mas gửi daim meej pam no mus, mas thiaj a tsab. Tav hu tuaj ces neb ob tug ko neeg tuav tus xwb mas cia li muaj qab hau, nej tsis paub cas los đơn giản. Peb cov no mas tab no ib yam luag peb cov txiv no los mas tas li, mas thiam yav thov no lawv mas lawv thaum nej mus tom xav lawv cov hlob lawv ho ib yam qhov txhua no kho tau los kho tau nej tus mob ces nej ho zoo li xwb na. Sawv daws txhob tu siab os. Nej paub tias lub teb lub chaw, teb chaws rau teb chaws nyob zos na ho đơn giản lauj. Lawv cov hauv them hov teem tuaj txog lawv noog tseem vam rau, no tu siab na. Ho yus mus txog nram lawv yus paub lawv yus nyaj ntees ne. Kuv ib cab, tab mas yog hum mas kuv tus noog, kuv cab. Tus phauj Vam no tham, mas yus khu no no ncaj dua. Kuv ua pw lub cooj lawm, npua na, ncaj tawg, npua koj pis khav. Lawv twb tsis ntshai yus tuag, yus ntshai dab tsi tuag. Yus qaib tus kiag lawv xyoo na, lawv os pw kiag yus npuaj na, lawv twb tsis ntshai yus tuag, yus ntshai dab tsi tuag. Ua nyias mus nyias no. Tej lus no Koj mus, yog hais koj tus mus ces mus tom qab ces mus.